Hari ini, dengan khotbah yang bertajuk Kristus Ansanghong, Tombak Paskah Perjanjian Baru, mari kita mengambil masa untuk pelajari tentang Tuhan yang datang ke bumi dalam badan untuk menyelamatkan manusia. 2000 tahun yang lalu, Yesus datang ke bumi ini. Dia berkata, "Jadilah saksiku dan membuktikan aku di Samaria dan sampai ke hujung bumi." Oleh itu, kita harus membuktikan dan memberitakan Tuhan yang datang menurut ramalan-ramalan Alkitab. Mari kita semua membimbing manusia kepada keselamatan dengan memberitahu mereka bahwa Tuhan telah datang ke bumi ini. Sampai sekarang, kita telah pelajari banyak ramalan tentang Tuhan yang datang pada zaman Roh Kudus ini. Namun, kita juga mesti membuktikan Dia kepada orang di seluruh dunia dan memenuhi misi kita sebagai saksinya. Pertama, kita perlu memahami keadaan bagi Yesus ketika Dia datang untuk mengajarkan kebenaran keselamatan pada 2000 tahun yang lalu. Hanya ketika itu, kita akan menyadari bahwa kita berada dalam situasi yang sama hari ini. 2000 tahun yang lalu, ketika Yesus datang ke bumi ini, orang Yahudi telah bersungguh-sungguh menantikan Tuhan. Mereka sangka Tuhan pasti akan datang dan mengalahkan Empire Rome yang telah menindas, menyiksa, dan menganiaya kita. Dengan jangkaan ini, mereka bersungguh-sungguh menantikan kedatangan Mesias. Namun, apabila Tuhan muncul, mereka tidak mengenali Dia. Memandangkan mereka tidak mengenali Dia, mereka tidak dapat menyambut Dia. Yesus sendiri bersaksi di hadapan mereka bahwa Dia ialah Mesias. Namun, mereka mencuba untuk merejamnya kerana mempunyai konsep lain tentang Mesias. Pada akhirnya, mereka bahkan mengambil pimpinan dalam menyalibkan Dia. Begitu juga pada zaman ini, jika kita tidak mengenali Tuhan dengan betul, kita juga akan menentang Tuhan. Sama seperti orang Yahudi, ketika mereka bercakap kata-kata jahat, biarlah darahnya tertanggung di atas kami dan zuriat kami. Dengan merenungkan situasi ini sekali lagi, kita patut bertanyakan diri sendiri, ketika Tuhan datang pada zaman Roh Kudus, bagaimana Dia akan datang, dan melalui tanda apa kita dapat mengenali dan menerima Dia? Marilah mencari jawapan melalui ajaran-ajaran Alkitab. Buku Yohanes bab 5, ayat 39. Kamu menyelidiki kitab-kitab suci, sebab kamu menyangka bahwa olehnya kamu mempunyai hidup yang kekal. Tetapi walaupun kitab-kitab suci itu memberi kesaksian tentang aku, namun kamu tidak mau datang kepadaku untuk memperoleh hidup itu. Yesus menjelaskan bahwa cara untuk mengenali Kristus yang datang ke bumi untuk memberikan kehidupan kekal adalah melalui Alkitab. Maksudnya, memandangkan Alkitab membuktikan aku, kamu mesti memperhatikan semua ramalan dan memahaminya dengan betul, agar kamu dapat menerima Mesias yang telah datang. Aku telah datang untuk memberikan kehidupan kekal, tetapi kamu tidak mahu datang kepadaku. Mereka tidak mahu datang kerana mempunyai konsep mereka sendiri tentang Mesias. Kalian semua, hanya ketika kita cuba memahami Mesias melalui ramalan-ramalan Alkitab, kita dapat mengenali dan menyambut Dia dengan betul. Dengan menyadari fakta ini, mari kita pelajari khotbah yang bertajuk Kristus Ansanghong, Tombak Paskah Perjanjian Baru. Pertama, mari kita ketahui mengapa Tuhan datang ke bumi. Buku Yohanes bab 10, ayat 10. Pencuri datang hanya untuk mencuri dan membunuh dan membinasakan. Aku datang supaya mereka mempunyai hidup
dan mempunyainya dalam segala kelimpahan. Kristus datang untuk memberikan apa kepada umat Tuhan yang disamakan dengan domba-domba. Dia datang untuk memberi mereka kehidupan. Kristus yang datang untuk memberikan kehidupan dirujuk sebagai domba Paskah di dalam Alkitab. Mari kita mencari jawaban itu. Buku 1 Korintus bab 5 ayat 7. Buanglah ragi yang lama itu, supaya kamu menjadi adonan yang baru. Sebab kamu memang tidak beragi. Sebab siapa telah disembelih, anak domba Paskah kita juga telah disembelih, yaitu Kristus. Karena itu marilah kita berpesta. Dalam versi lain, ada tertulis, marilah kita sambut perayaan Paskah. Siapakah domba Paskah kita? Sebab anak domba Paskah kita juga telah disembelih, yaitu Kristus. Karena itu marilah kita berpesta. Dalam arti kata lain, rayakanlah Paskah. Bukan dengan ragi yang lama, bukan pula dengan ragi keburukan dan kejahatan, tetapi dengan roti yang tidak beragi, yaitu kemunian dan kebenaran. Katanya, marilah kita berpesta, bukan dengan ragi yang lama. Kristus telah datang sebagai domba Paskah untuk memberi kita kehidupan. Ada tertulis di dalam buku Keluaran bab 12. Makanlah daging domba Paskah yang sudah dipanggang di atas api, dan sapukanlah darahnya pada kedua-dua tiang pintu, serta pada ambang setiap daun pintu rumah. Kalau begitu, mengapakah Tuhan datang sebagai korban domba Paskah untuk memberikan kehidupan? Di dalam buku 1 Korintus bab 5, fokusnya adalah domba Paskah. Marilah memahami bagaimana domba Paskah dan kehidupan berkait dengan satu sama lain dengan melihat buku Yohanes bab 6. Dengan melihat hubungan antara dua perkara ini, kita akan dapat mencari Tuhan dan mendekati Tuhan yang datang ke bumi ini. Marilah melihat ayat 45. Ada tertulis dalam kitab Nabi-Nabi, dan mereka semua akan diajar oleh Tuhan. Dan setiap orang yang telah mendengar dan menerima pengajaran dari Bapa datang kepadaku. Hal itu tidak berarti bahwa ada orang yang telah melihat Bapa. Hanya dia yang datang dari Tuhan. Dialah yang telah melihat Bapa. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa percaya, ia mempunyai apa? Dia mempunyai hidup yang kekal. Akulah roti hidup. Di sini, percaya apa? Orang yang percaya bahwa aku ialah roti hidup, dia mendapat kehidupan kekal. Ayat 49. Nenek moyangmu telah makan mana di padang gurun, dan mereka telah mati. Inilah roti yang turun dari surga. Barang siapa makan daripadanya, ia tidak akan mati. Akulah roti hidup yang telah turun dari surga. Jikalau seorang makan dari roti ini, ia akan hidup selama-lamanya. Dan roti yang kuberikan itu ialah dagingku, yang akan kuberikan untuk hidup dunia. Ini babak ketika Yesus mendirikan hukum kehidupan. Marilah menyambung dengan ayat 52. Orang-orang Yahudi bertengkar antara sesama mereka dan berkata, bagaimana ia ini dapat memberikan dagingnya kepada kita untuk dimakan? Maka kata Yesus kepada mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai apa? Dia datang untuk memberi kita kehidupan. Tetapi jikalau kamu tidak makan dagingnya dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai hidup di dalam dirimu. Ayat 54. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia mempunyai apa? Hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. Arahan berkenaan apa yang perlu dilakukan dengan daging domba Paskah dan darahnya diberikan di dalam buku Keluaran. Memandangkan Yesus datang sebagai domba Paskah, apakah arahan yang dia berikan tentang daging dan darahnya di dalam buku Yohanes bab 6? Makan dagingnya dan minum darahnya. Kalau begitu, hukum mana yang Yesus dirikan untuk memberi kita daging dan darahnya? Marilah melihat buku Matius bab 26. Buku Matius bab 26, ayat 17. Pada hari pertama dari hari raya roti tidak beragi, datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan Paskah bagimu? Jawab Yesus, pergilah ke kota kepada si Anu,
dan katakan kepadanya, pesan guru, waktuku hampir tiba. Di dalam rumahmu lah aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku. Kita sangat biasa dengan babak ini. Ayat 26 berkata, dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya lalu memberikannya kepada murid-muridnya, dan berkata, ambillah, makanlah. Inilah apa? Inilah tubuhku. Seperti ini, Yesus memberikan roti Paskah kepada murid-muridnya. Ayat 27. Sesudah itu ia mengambil cawan, mengucap syukur. Dia mengambil cawan yang mengandungi air anggur Paskah, dan mengucap syukur, lalu memberikannya kepada mereka, dan berkata, minumlah kamu semua dari cawan ini. Sebab ini, air anggur Paskah, ialah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Ada tertulis di dalam buku Yohanes bab 6, barang siapa makan daging anak manusia dan minum darahnya, yang mempunyai hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. Bukankah ini bermaksud bahwa Yesus akan memberikan kehidupan kekal kepada orang yang makan roti Paskah dan minum air anggur Paskah? Bagaimana jika kita tidak makan roti Paskah dan minum air anggur Paskah? Yesus Kristus berkata dengan jelas, kamu tidak mempunyai hidup di dalam dirimu. Ini hukum dan prinsip kehidupan yang Yesus dirikan ketika dia datang pada 2000 tahun yang lalu. Bukankah kebenaran ini sangat berharga dan penting bagi kita? Tanpa perjanjian Tuhan, baik kita ataupun orang lain tidak dapat menerima pengampunan dosa. Ringkasnya, ini bermaksud bahwa tidak ada jalan untuk kembali ke surga, bukan? Firman Yesus, barang siapa makan daging anak manusia dan minum darahnya, yang mempunyai hidup yang kekal, telah dipenuhi ketika Kristus mendirikan hukum kehidupan yang sangat penting di bumi. Kristus berkata, orang yang makan roti Paskah dan minum air anggur Paskah ialah orang yang makan dagingku dan minum darahku, dan mereka mempunyai kehidupan kekal. Manakala orang yang tidak makan Paskah tidak mempunyai kehidupan dalam diri mereka. Kamu mesti percaya ini untuk menerima kehidupan kekal. Yesus menyediakan kita kepada kebenaran ini, merujuk Paskah sebagai perjanjian baru. Marilah menyambung dengan buku Lukas, bab 22 ayat 7. Maka tibalah hari raya roti tidak beragi, yaitu hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes, katanya, pergilah, persiapkanlah perjamuan Paskah bagi kita, supaya kita makan. Kata mereka kepadanya, di manakah engkau kehendaki kami mempersiapkannya? Jawabnya, apabila kamu masuk ke dalam kota, kamu akan bertemu dengan seorang yang membawa kendi berisi air. Ikutilah dia ke dalam rumah yang dimasukinya, dan katakanlah kepada tuan rumah itu, Guru bertanya kepadamu, di manakah ruangan tempat aku bersama-sama dengan murid-muridku akan makan Paskah? Lalu orang itu akan menunjukkan kepadamu sebuah ruangan atas yang besar, yang sudah lengkap. Disitulah kamu harus mempersiapkannya. Maka berangkatlah mereka, dan mereka mendapati semua seperti yang dikatakan Yesus kepada mereka. Lalu mereka mempersiapkan Paskah. Ketika tiba saatnya, yaitu tiba saatnya untuk Paskah, Yesus duduk makan bersama-sama dengan rasul-rasulnya. Katanya kepada mereka, aku sangat rindu makan Paskah ini bersama-sama dengan kamu, sebelum aku menderita. Pasti ada sebab mengapa Yesus sangat rindu makan Paskah. Mari kita lihat sebab itu dalam ayat 19. Lalu ia mengambil roti, mengucap syukur, memecah-mecahkannya, dan memberikannya kepada mereka. Katanya, inilah tubuhku. Sama seperti di dalam buku Matius bab 26. Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Demikian juga dibuatnya dengan cawan sesudah makan. Ia berkata, semasa dia bercakap, dia memegang cawan yang mengandungi air anggur Paskah. Bukan? Cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku. Di dalam buku Injil Matius, ada tertulis, inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Di dalam buku Injil Lukas, Yesus meringkaskan Paskah sebagai perjanjian baru, mengatakan, cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku.
Dengan cara ini, Tuhan datang ke bumi ini dan memenuhi ramalan itu sebagai korban domba Paskah. Pada malam Paskah, dia mendirikan perjanjian baru dengan roti dan air anggur Paskah yang melambangkan daging dan darahnya. Apakah berkat yang Tuhan berikan kepada banyak orang melalui perjanjian baru? Berkat pengampunan dosa, bukan? Tuhan juga memberi kita kehidupan kekal melalui perjanjian ini. Siapakah satu-satunya yang boleh mendirikan perjanjian ini? Hanya Tuhan. Perjanjian baru tidak dapat didirikan hanya kerana seseorang rajin mempelajari 66 buah buku Alkitab. Ia hanya dapat dilakukan oleh Tuhan sendiri. Pada 2000 tahun yang lalu, Yesus mendirikan perjanjian baru di bilik ruangan atas Markus. Menurut Trinity, siapakah Yesus? Buku Yesaya bab 9 ayat 5, sebab seorang anak telah lahir untuk kita, dan namanya disebutkan orang, penasihat ajaib, Tuhan yang perkasa, siapa yang kekal, Bapa yang kekal. Dikatakan dengan jelas bahawa Dia ialah Bapa kita. Dalam arti kata lain, perjanjian baru ialah perjanjian yang tidak dapat didirikan tanpa Tuhan. Oleh itu, Paskah perjanjian baru adalah satu tanda penting yang mendedahkan identiti Tuhan. Berkenan perkara ini, marilah melihat buku Yeremia, bab 31 ayat 31. Sesungguhnya akan datang waktunya, demikianlah firman Tuhan, aku akan mengadakan perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Bukankah aku di sini merujuk kepada Tuhan Yehova? Tuhan berkata, aku akan mengadakan perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Kira-kira 700 tahun sebelum Yesus datang dan mendirikan perjanjian baru, Tuhan sudah meramalkan peristiwa ini melalui nabinya Yeremia. Tuhan membiarkan kita tahu bahwa Dia sendiri mesti mendirikan perjanjian baru. Ia bukan sesuatu yang boleh didirikan oleh orang yang lewat di jalan, atau raja, atau menteri sebuah negara. Jadi Tuhan berkata bahwa Dia sendiri akan mendirikan perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Mari kita lihat ciri-ciri lain perjanjian baru dalam ayat 32. Bukan seperti perjanjian yang telah kuadakan dengan nenek moyang mereka, pada waktu aku memegang tangan mereka untuk membawa mereka keluar dari tanah Mesir. Perjanjianku itu telah mereka ingkari, meskipun aku menjadi Tuhan yang berkuasa atas mereka. Demikianlah firman Tuhan. Tetapi beginilah perjanjian yang kuadakan dengan kaum Israel sesudah waktu itu. Demikianlah firman Tuhan. Aku akan menaruh Tauratku dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. Maka aku akan menjadi Tuhan mereka, dan mereka akan menjadi umatku. Dan tidak usah lagi orang mengajar sesamanya, atau mengajar saudaranya, dengan mengatakan, kenallah Tuhan, sebab mereka semua, besar kecil, akan mengenal aku. Demikianlah firman Tuhan. Sebab aku akan mengampuni kesalahan mereka, dan tidak lagi mengingat dosa mereka. Apa yang akan Tuhan hapuskan daripada kita, jika kita memelihara perjanjian baru? Tuhan akan memberi kita rahmat yang besar dengan menghapuskan semua dosa dan kesalahan lampau kita. Ini hanya boleh dilakukan melalui hukum perjanjian baru. Tidak ada cara lain untuk menerima rahmat Tuhan. Oleh sebab ini, Tuhan berkata, aku akan menaruh Tauratku dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. Maka aku akan menjadi Tuhan mereka dan mereka akan menjadi umatku. Dia memberikan janji berharga yang mengampuni semua dosa dan kesalahan umatnya melalui kebenaran perjanjian baru. Pada 2000 tahun yang lalu, Yesus mengisytiharkan perjanjian baru pada hari mana? Pada hari Paskah. Yehova dan Yesus adalah satu dan sama. Bukankah ini sebabnya Yehova berkata, aku akan mendirikannya. Dan kemudian Dia telah datang dengan nama Yesus pada 2000 tahun yang lalu, serta mendirikan Paskah perjanjian baru di bilik ruangan atas Markus. Dia menggambarkan dirinya dengan domba Paskah, seperti yang tertulis di dalam buku 1 Korintus bab 5. Jika Tuhan datang ke bumi ini, menurut ramalan,
Bagaimana akan dia datang? Dan dengan kebenaran apa akan dia datang? Pada hari-hari terakhir, banyak nabi palsu dan Kristus palsu akan muncul, serta mengisytiharkan, "Aku ialah Kristus." Kalau begitu, dengan tanda apa kita, yaitu umat Tuhan, akan dapat mengenal pasti Tuhan yang benar? Tuhan membiarkan kita tahu tanda itu dengan mengatakan, "Aku akan mendirikan perjanjian baru." Oleh itu, carilah Dia yang mendirikan perjanjian baru. Pada 2000 tahun yang lalu, Kristus datang ke bumi ini dan mendirikan kebenaran pasca perjanjian baru. Namun apa yang terjadi? Ia telah hilang dari dunia ini. Paskah telah hilang pada tahun 325 Masehi. Buku Ibrani bab 9 ayat 28 berkata, Ia akan menyatakan dirinya sekali lagi untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan Dia. Kalau begitu, bagaimana kita dapat mencari Kristus yang datang buat kali kedua di bumi ini? Memandangkan Alkitab membuktikan Kristus, kita harus menerima Mesias yang datang menurut ramalan-ramalan Alkitab. Janganlah percaya kepada sesiapa sahaja. Marilah ketahui bagaimana Tuhan akan datang buat kali kedua melalui buku Yesaya, bab 25, ayat 6. Di gunung ini, Tuhan alam semesta akan mengadakan jamuan dengan makanan berlemak bagi segala bangsa, jamuan dengan air anggur yang disimpan lama, makanan berlemak, dan bersumsum serta air anggur tersimpan lama yang murni. Di gunung ini juga Dia akan menyingkirkan tudung muka yang menudungi segala suku bangsa dan selubung yang menyelubungi segala bangsa. Dia akan menelan apa? Dia akan menelan maut untuk selama-lamanya. Menelan maut untuk selama-lamanya bermaksud memberikan kehidupan kekal. Maksudnya, satu perayaan dengan air anggur akan diadakan, dan perayaan itu mempunyai ciri memusnahkan kematian. Perayaan ini dirayakan dengan apa? Jika kita bertemu dengan seseorang yang memusnahkan kematian dengan air anggur yang disimpan lama, kita patut mengenali dia sebagai Tuhan kita. Marilah melihat ayat 8 lagi. Dia akan menelan maut untuk selama-lamanya. Tuhan akan menghapuskan air mata daripada setiap muka dan menyingkirkan celah umatnya dari seluruh bumi. Kerana Tuhan telah berfirman. Ayat 9. Pada waktu itu orang akan berkata, "Sesungguhnya inilah siapa? Inilah Tuhan kita. Kita sudah menantikan Dia, dan Dia menyelamatkan kita. Inilah Tuhan. Kita sudah menantikan Dia. Mari kita bergembira dan bersuka cita dalam penyelamatan yang dikurniakannya." Mengapakah orang bergembira dan bersuka cita? Kerana mereka yakin dalam keselamatan mereka. Ini adalah babak bahwa orang bergembira dan bersuka cita kerana mereka menerima Tuhan yang benar. Banyak nabi palsu dan Kristus palsu muncul. Masing-masing mengisytiharkan, "Aku ialah Kristus yang telah datang. Akulah Dia." Namun Tuhan mengajar kita bahawa Alkitab membuktikan Dia. Oleh itu, kita harus menerima Kristus dengan memahaminya hanya melalui Alkitab. Seperti yang tertulis, sesungguhnya inilah Tuhan kita. Kita sudah menantikan Dia, dan Dia menyelamatkan kita. Menurut ayat ini, Dia mesti melakukan apa? Dia mesti menelan maut untuk selama-lamanya, melalui air anggur yang disimpan lama. Sudah tentu, Dia yang memenuhi kerja ini ialah Tuhan kita. Hari ini, seperti yang telah kita pelajari daripada firman Tuhan, apakah kebenaran yang mengandungi janji Tuhan untuk memusnahkan kematian serta memberikan kehidupan kekal? Semuanya terkandung dalam Paskah Perjanjian Baru. Apa yang dikatakan tentang Dia yang akan mendirikan Paskah Perjanjian Baru? Para nabi membuktikan bahawa Tuhan sendiri akan mendirikannya. Memandangkan ini ialah kerja yang hanya boleh dilakukan Tuhan, Dia berkata, "Jika seseorang muncul dan melaksanakan kerja ini, ketahuilah bahawa akulah Dia. Percayalah bahawa akulah Dia yang menciptakan langit dan bumi serta memberikan kehidupan kepada manusia." Ini kata-kata yang Tuhan isytiharkan melalui kebenaran Paskah Perjanjian Baru. Kristus yang datang buat kali kedua, mestilah Dia yang mengisytiharkan pengampunan dosa dan keselamatan melalui kebenaran Paskah Perjanjian Baru.
Kalau begitu, siapa telah memberi kita kehidupan kekal, serta memberi kita rahmat keselamatan melalui kebenaran Paskah? Inilah sebabnya kita percaya kukuh kepada Tuhan An Sang Hong sebagai Mesias kita yang telah datang buat kali kedua. Kita tidak percaya secara buta. Yesus berkata, kitab-kitab suci itu memberi kesaksian tentang aku. Bagaimana kita mengenali Dia? Hanyalah melalui Alkitab. Jika seseorang mengisytiharkan kebenaran Paskah Perjanjian Baru, ketahui dan percayalah bahwa akulah Dia. Inilah apa yang Tuhan ajarkan kita, dan sebab mengapa kita percaya kepada Kristus An Sang Hong sebagai Tuhan kita pada zaman ini. Kata-kata Alkitab pasti adalah benar, jadi kita mesti percaya akannya. Setiap kali Kristus, yaitu domba, membimbing kita, mari kita mengikut ajarannya dengan betul, agar kita dapat menerima keselamatan dan memasuki kerajaan surga yang abadi. Terima kasih.